Saikorali Latluiram Jubilee khanaowa program ngazin atam lung hili rākazip kahaiya saikorali ngazin hiwui ringkaphā salam sāluishitdalei. Arui ithum rimeikapta program mazattāranglaka, zakmai kachithei kala pānglan khayao atam pa hina rida khuihaoga. Arui ithumwuili Platinum Jubilee hiwui khangkā kahaiya philan khangtāmiki kajiya, philan khangtāmi Kuira Ramthar Siro ojānala nganingkāmida mangāshong kharāmiranu. Chieina ngasoda arui ngazin khanaowa ithumwui khokharumli Varewui kharinga tui eina sāki sāmikida khaleiya ithumwui pao khamathā hashokmikida khaleiya ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Tamreingam, H.A. Tamreingam, Executive Secretary, NTNBA, ojānala khanganingkāmiranu kala mangāshong honda kashokmiranu. Memento akhala honda khangarānu. Chili ngasoda, Ojā Tamreingam amang maningla, awui madam la, kala naongalāvala ngasoda rādalei. Chieina Madam Mayonlingmi, Madam nala mangāshong azak kachithei ngasoda mangāshong kakāmilu, kala naongalāva Sharon nala, kala chili ngasoda driver Rinchang, ashi kathumnala church wui leikashiya pānglanao hi kharākhuimina. Ringphāi, nathum saikorana hithāda ringphālāk eina rākatom khami kala rāngarum khami vang ningshishiya. Ara ithumli masotlā eina khokharum atam kachivali mapung phāngasak kahaiya ithumwui leikashiya Miss Shunring Sanglai, ana ithumli Varewui kharinga masotlā eina mathālāk eina katom sangmida nitrei hi kala program li mapung phāngasakdalei chiwui vang. Lashiyo Shunringlila pānglanao kateokha sāngaidalei, mangāshong kharākhuimi. Kala hili khamataiya akha Lapong Baptist Church wui Mother Church, T. Chanhong Baptist Church. Ashi deacon akha, women khani, kala choir ngarumserlaga ashi mi 38 rāda khaleina. Eina ashili atam hi ngarumda sānaora chiwui vang eina deacon lila kala women lila atam ngateida makhuila hi kasā kahaina. Eina ashiwui hi pulapta ashi, khikha choir master na mangāshong rālaga, deacon wuila, women khani chiwuila ngarumda mangāshong kharā khuimiranu. Choir member bing. Choir member chi, da, ashama ya house. Ai, da katongwui pulap sāda da hi khitang sāda ya ja. Apa bing na khada ya ni ja san. Ashili bak to ko den di hai da. Advance na chi. Final va aram sānaosa je. Chieina ngasoda, ithumwui program li tuntun shanshan eina, media eina, video eina, cover sāmida khaleiya media mibing ashi matina chotlāk eina hithāda otram ngathāmida lei. Chieina media coverage ashi mi matina, akhana mangāshong rālaga, pānglanao hi kha ngarānkhuimilu. Chiwui thili ishiwui medical in charge, khanang kazāda khaleiyabingli, ithumwui program li mapkhano khavai mathālāk eina yangsangmida khaleiya Doctor Chonchon Mung anala mangāshong rāda chakmai kazena soda pānglanao hi kharā khuimilu. Chieina chiwui thili program hili lumlāk eina thānmida khaleiya thānmi khani, Kuira Orthingso Konghar kala Lashio Themsomi Kashung anina mathālāk eina lumlāk eina program li ungshung vāshunglāk eina thānmihaira. Nani khanili kachungkha ningshi, naninala mangāshong shokmida pānglanao hi kha ngarānkhuimilu. Nani khanina, ichang ra. Naniwui akhaonao chi ngateihaoda ngarumda mamipaithura. Chiwui thili ithumwui receptionist khani leida lei, Lashio Theishim Sara kala Lashio Aiso Konghar aninala pānglanao hi kharā khuimiranu. Kala ithum hili chotlāk eina yongshang yongda sāda khaleiya, matailāk eina, program haophok, program hiwui vang eina kharewui eina otram ngathārāmida kala ngalangzārāmida khaleiya ishiwui caretaker chotlāk eina ngayāla mapi mapamla kashi kasā khānglaga sāmi, kakazāla kazākahaina, chotnaida. Kha namphoina aruila nganingda lei, caretaker Joyson Kashung anala pānglan hi kharā khuimiranu. Yaronnaona, rāli leishilāk eina otram ngathāda khalei yaronnaolāka hi. Nao sāda Jubilee Committee khangatei katongali azak chitheilaga Jubilee Committee li machitheikhala maringphāmara. Chieina khanao sāda Jubilee Committee li azak chitheingai. Nashila, Committee bingli mikhangai chi singphunglaga shoklu. Jubilee Committee bingli mikhangai chila singphunglaga kashokmilu. Ina pānglan sāmige. Ishi azingshong kapamla zangphala, jojo kakāmilu. So, hibing hina ajawui Platinum Jubilee wui committee bing hi hibing hina, akha mapaithura. Ningshire, hi shilāk kahaiya, arui khanaowa sāda pānglan hi ngarānmi khangaina, hi iwui shong eina hina khanaowa sāga. Aja ngazinwui, nitrei khamayonwui, ngazin khokharum khanaowa service hili rāzang kahai nathum saikorali ngazinwui khokharum hi salam miluishitda leiya. Aja khanaowa khokharum hi ithum Vareli ning wuklung hamkasang eina ngasoda sokhamiya pung atam ngasāngarumsa kajiva hi hāngkhangaina. Aruiva ngazinwui khokharum hi zatā mamān khavai sāhaosa, chieina aja ishiwui Platinum Jubilee wui choir pāshina laa hi masot khami laa sāmiranu, chiwui mathang chang chili masot khami seihā hi Kuira Somingam Shaiza, Island Ato Baptist Church wui pastor na rāsāmiranu. Aruiva yarui katongkhana nganingkalaga masot khami laa hi KKL number 309, Platinum Jubilee wui laa number li 7 hi ithum katongkhana sāngarumsa. pamsa. Seihā sāsa. Mikumo ithumli leikashiya, ithum saikorali kasā Akhava Varivara, nawui mingli ningshi kachangkhata. Ithumna zingkum 75 kakashunga nitrei, Lophong Baptist Church li mayon khangasak, ithum saikorana mik eina kathei samphangda, Varivara nana sākahai, nana ngayurrāmi kahai, zingkum 75 nana ngathānrāmi kahai, nana Lophong Baptist Church li nganaorāmi kahai hi, ithum saikorana theilaga, ithumwui mik eina theilaga, ringkaphā nitrei hili rākhangarum mang maningla, Varivara nawui mingli ningkashi masotla pingailāk haowa. Proho, arui atam hitharanli, Varivara nana kazingram eina yangdalaga, Lophong Baptist Church na mayonda khaleiya nitrei hiwui vang ningyāng unglākda leira kaji hi ithum saikorawui shitkasang kachihānna. Proho, mikumo mangna ningyāng khaung maningla, Varivara nana ningyāng ungda khalei hi, Proho nawui ming tekmatei khavaina. Arui ngazin atam hitharanla, Proho nana ngasorāmi kahai, nana thānrāmi kahai chimang maningla, ngazin hiwui program hiwui vangla seihā sāda lei. Proho nana program li zangda khaleiya matuimi, thānmi, kala program li sharuk khuimikida khalei saikorali nawui manglā tāshungmida, pangshap kashoka service mapung kaphā program ngasāngasakmi khavai, program hi mahaophokrangkha rimeikapta narāwuina, Proho Jishu Khristawui mingli sokhami kapona. Amen. Masot khami laa sāmikahai choir bashili kachungkha ningshihaira, kala masot khami seihā sāmikahai Pastor, Island Ato Baptist Church wui Pastor li kachungkha ningkashi phongshokda lei. Aruiva kasat kasang atam hi leira, kasat kasang hi Reverend Paul Vashum, Viewland Baptist Church wui Pastor na khuikāmiranu. Leikashiya, yāshi kapaiya Reverend Marcus Shimrah, Pastor, Lophong Baptist Church, Board of Deacon, ajawui Platinum Jubilee wui committee bing, thanmi, thanmiva, Lophong khawui awunga khangabing, leikashiya, yāshi kapaiya Reverend H.A. Tamringam, Executive Secretary, NTNBA. Leikashiya luinganaiwui churches wui yaokahomabing, church wui delegates, leikashiya Lophong Baptist Church wui yonlabing, Mother Church Tushar Chanhongwui choir members kala kazip kahaiya shiva shiva saikorali iwui shimkhurwui mathun kala Viewland Baptist Church NTNBA wui ringkaphā salam mida lei. Leikashiya Ojā Marcus na phone sārāsai. Ojā nala iramwui Platinum Jubilee wui ili rāngarummilāklu kajina, khikhala maphinglākla rālākra da ngalāngda hāngpapamei. Khareli Ojā Marcus kala shimkhurli thānkharāli kateokha thāda ajawui atam hili ngachei kasang, thāda kashungmeikahai, shongfa kateokha khamathāmeikahai, shimla thāda mathāmeikahai chi theipapamei. Ringphālāka. Jubilee wui topic la mathālāk eina thuikahai Reverend Doctor Daniel Kashungnala matuihaira, kasat kasangnala hānghaira kala aruila ithumwui Paokaphā khuirāmiki kaji ojāna hāngluira. Ina chiwui shongva Leviticus 25 kala Luke chapter 4, Nazareth Manifesto li kapikahai chi mahāngluimara. Kha reflection, application thāda khani akha ina thāda shilāk eina hāngngai. Ithumli Jishu Khristawui thāda atam chili ana aja Varivarāwui tui ungshung haira da hāngda khalei chi, thāda ana zingkum 50wui thili, maningakha zingkum 7wui thili, kajipa chili min kasā maningla, arui kala thang kachida kajiwui thāda kahāng thāda ithumli imply sāya kajipa chi thāda rikapta Jubilee wui ringkaphā, Jubilee wui ningkhān khami chipa chi, chithāda lei kajipa hi Muriel Blair na hāngkahai leiya. Ithumna khokharuma kala shurda khalei Varivarā chiva ningkhān khami khuirāmi ngasāhaoda, ithumwui Vareshi akhawui thāda mirin hi Jishu Khristana thimi kahai kala ringshok khalui chiwui mangā eina Vareshiwui mirinli thāda kasak, problems leida khalei chi chihomi khavai, kala thāda chiwui eina release kala restoration khuirāmi khavaina da ithumna theiya. Kala chiwui vang eina Jishu Khristana awui mirin thikhami kala ringshok khalui china ithum katongawui angayung ngasāhaoda, arui ithumwui shitkasang kala Varivarāna ithumli khanaowa atamli new creation li mithar ngasākahaiwui hili ithumli tuingashit promise sāmikahai chi ithum chili shitsangda khaleina. Jubilee kaji hi eina ithumli hāngda khalei akhapa chiya church akha ngasāda ithumwui imperfection makashunglala leida khalei hili ithumli challenges thāda okathuiwui khangashik hili mathāmei khavai akha eina akha kala ithumna justice, peace and integrity of creation. Mashun, chingri kahai, kala tharzari eina ngachamri kahai Varivarāwui themsak chili ithum kathāda ithumwui yaruirin or maningakha thāda legal provision, thāda ithumwui thāda mashung khavaiwui thāda shongza chili ithumbing hi ichichā khalattawui otsak, personal action, maningakha ithum akha eina akha interact sākhangarokwui alungli nawui ningkahak kala sacrifice, generosity and sacrifice. Ithum hi thāda kachot mikashok kala pheokhami, chikhami, katom khangarokwui ningkahak, generosity kala sacrifice chikat khangarok chi maleiakha, thāda arui hāngda khalei khamashun, chingri kahai, kala tharzari eina ngachamri kahaiwui okathuiwui mathākhamei kajipa chi maleimana. China khamathā chi kayākha mathākhala kajipa chi phaninglaga, aja mai Lophong Baptist Church eina Lophong khu hi khikha mahāngsālala, hili rālaga Jubilee wui asak avāt chi yang china, ya, leishinaiye. Hokkha sālāk eina okthuida lei kajipa chi paisor eina yangkhui, chiwuivang ringphai, ningshi kachangkhatta. Khristawui church, Tangkhul kaphung tungli leida khalei atungshongbing, centenary la mayonkup haira, platinum la kachungkha mayonkup haira, ara quasquicentennial, 125 years chila mayonkida khangarānla sāda lei. Kha leikashibing, ili ningli chotngasakda khalei centenary mayonkahai church wui shitkasangbing, platinum jubilee mayonkahaiwui church bing, ithum hi zingkum mang shānhaowaite. Counting the years, ya? Zingkum hiyākha kāhaira, hiyākha kāhaira kajiwui kashānwui khamayon sālaga, ithum centenary mayonkahaiwui mapung phākahaiya Vareshinao kajipa chi maleimeite kaji hi thāda haklāk kahai question na. Kathāda kajina, centenary mayonkahaiya church wui miphabing, khongnai, luinganai ramnaobing, church li laa ngur ngur eina sā, seihāla sākachanglaga, ithum hi, ithumwui kharing kharakwui, khamashit khamanowui, pheomi khangarokwui, chumi khangarokwui, accommodate sākhangarokwui hili kachungkha vātda theiya. I zangzangda, yaokahoma ithumbing zangzangda, ithum hiwui victim masāserda lei kajipa hi, iva saklāk kahai, aja hili kazip kahaiya Lophong Baptist Church wui shitkasangbing saikora kala hili rākazip kahai ithum saikora hi saklāk eina machukki kaji atamna. Mavareshibingna yangrālaga ithumli khi yangkhuida leirakhala? Centenary mayonda lei, platinum jubilee mayonda lei, laa ngur ngur sāda lei, present na gift la kachungkha sālaga, aja Lophong Baptist Church sāchithei kahai hi kachangkhatta church kachungkhana, hakkhamei church kachungkhanala masākharar otsak eina chithei kahai chiwui vangva ringphālāka, kachangkhatta ningyāng unga. Kha kachangkhat ithum Jishu Khristali hamsangchaoda, Jishu Khristawui Manglā Katharawui empowerment, Manglā Katharawui sokhami kala china ithumli ngachonkhami chiwui manga eina Varivarāwui mission hi reset sālaga, ithumwui mirin kala ithumwui area li leida khalei saikora hi thāda tangkhamang ara otsak kachiwui eina chihokhami kala restoration chi ngasālākda leila kajipa hi address sāngaina. Aja mai Lophong khuwui thāda khikha sāda khalei, athang kahāng thāda integrity of creation, Varivarāwui themsak, Varivarāna mikahaiya awui creation, ma kachungkhala leida leira khangatei, landscape la kachungkha ngacheihaira. Hi thāda luiup mathālāk leingasā chi, ara dam ngasaida, chiwui chi ara distant past na thāda, era rida chithāsai chi khararchan mangmana, ara ngacheida ara nathumna khangatei thāda project singkada lei, ma sāda khalei katonga hi asak avāt hi unglāk eina, aruila iwui shimkhur ringphālaga iwui khongnai maringphānakha chili chingri kahai maleimeite. Mashun chili problem leida leite kajipa hi ina ringkaphā chi, iwui khongnainaopa chinala ringphāakha ila chingri haiki kajina. Chi maningakha iwui khongnainaobingna ringngalaga chotda pamleiakha, i kathāda chingri hairakhala sai. leikashibing chiwui vang eina, aja Jubilee wui atam hili, ramnaobing katonga khokkha yangkha sālaga, Khristawui leikashi chi pemlaga, akhawui reisang khavaila, akhawui reisang khavaila, chipa chila hotnāmingaroklaga, ya, Laphongwui khu, Laphongwui Baptist Church, Khristali leikashiwui alungli, katom hangrokwui alungli, church la malinglāk eina leidalei. Kala khula chingri eina reisanglāk eina pamdalei kajipa hi Varewui ningyāng khaung ngasāra. Khongnai luinaobing saikorawui yangkhai ngasāra kala mavareshibingna yangrālaga ringkaphā kachungkhala samphangra kajipa chi hāngngai. Shilāk eina achonthang Tasom CV li WTR na makhokmilaga Soldiers of Christ wui Revival Crusade sāda vāya. Kaikhana shāhaida leira, kaikhana mashāmada leira, kala hili kazipkahai kaibingna revival jiakha, i chipa chi mamayāngai machila leisāra, kachichāwui theikakhui shitkasang chipa chili i khipākhali khikhala thāda hithā phalungra chipa chila mahāng kha i yaokahoma kasāda chili hāngkhamiwui tui chi iwui vangva thāda saklāk kahai sāda hikathāwui Jubilee atamli ina chipa chi kateokhamangla thāda hāngkhangaina. Leikashibing, integrity of creation kajina aja Tangkhulwui kaphung, khamung kachungkha zatung zatvā kasāli thāda Kainiwui lui kasā chila phaninglaga, chili marānkhami akha chi ningsāzanaowa. Ithum chi khanaowa ngayā chili khamathukwui otsin chi khuikali hāngngai. Tangkhulwui Reverend yaokhombing kala khanuithot 2023 kathi okona ngaraida lei kajina, ya, Varivara hiva kathāda da chi seihā sāi, kha machuk kajina. Khiwui vang eina Reverend bing yaokhombing chihao phaningai. Ajawui atam hili i ayāla kashikha hāngngaira. Ithum meishum pamnao china kayāngli meifuwui thāda chi meili thāda pamnao china hāngrok haira. Iwui theikhui shitkasang chiwui lungli aja ithum apong kachungkhana hāngpapamei, iva Varivarana mashun makhuimi kahai chiwui lungli ina mashungda sāakha, Varivarawui tui chili nganingngaikha, china khamashungna da khui mashunglāka. Leikashibing, atam hi Manglā Katharawui atamna. Chiwui vang eina Manglā Katharana Varivarawui tuili ngasunlaga hāngmida khalei hi mashunglāk kho. Khiwui vang eina khanuithot kachungkha kathi okon mangaraimara da, Ukhrul, Shuihangshai, ari arai kasāna pemhaira. Poppy lui, Kaini lui vālaga Tangkhulwui kaphung ngahongli ngathum sāda athumna number 4. O maningakha chiwui khikha chi semda lei. Naongarā hiyākhali thāda chaida lei. Chi shichin kachanglaga khiwui vang eina ithumwui khanuithot kachungkha mashimānmara khala. Yangkak china kaphung chili ina Reverend Ojā Ningkhanli ngahāna, chi khikhala china, ai yāmguina kha chila akha khani kazanga da hāngpapam china. Da, aja ma city wui mining sāda lei, chikup kachina pheisāli khikha sāhaoda kharing kharakwui vangna da chi sāserhaolu, khaung kachida. Kha kachungkha chi masāpaimara da leida lei, North shongla. Kha makham khanarla leida lei. Government wui authorities bing rāya. Rālala, athumna compromise sālaga mathāda masāmana. Hāngda khaleipava, ithum Jubilee atam hili ringphālāk eina Jubilee wui laa tulu khonglaga laa kachungkha sāda lei. Kha Vareshi ithumbing Jubilee khamayonwui athei chi ithum samphanglākda leila kajiva hi saklāk kahai question na. Leikashi ithumbing, ithum mi kateokhamang hili kazapda khalei. Kha ithumbingnala hiwui theishing kakhui mi avung sāsāsi kaja, samkaphang mi kachivali, Jubilee wui kakhalat, Jishu Khristana narkahaibingli ningkhānmida, ithumli, ithumwui identity, ningkhānmi kahaiya mi avavawui azak, mashun, kala chingri kahai, kala Varivarana awui themsak okathui katong creation sākahai chili ithum ngachamri eina tharzari eina okathui kajipa hi ithum maleiakha, ithumna Jubilee kayākha kashungda mayonsālala, ithumwui Vareshi kasā hi khangui leida leite kajipa hi saikorali phaningsakngaina. China angathola Doctor Daniel hāngkashok verse chi inala hāngngailāk haowa. 1 John chapter 2 verse 17. "And the world is passing away along with its desires. But those who do the will of God will abide forever." Okathui hi alung chili zangda khalei ningkachāng saikora chi kānthuiser haora. Kha Varivarawui kaphaning kasābing chi khanaowa eina tangda mashimānla leira. Saikorali Varivarawui sokhami sāranu. Mathālāk eina kasatsangmi kahai Biulan Baptist Church wui pastor li kachungkha ningshire, ojāwui ministry lila mangā khavā chi samphanglākranu. Aruiva masotla hi khani leilei, khareli Lashiyo Shunring Shanglai, kakhaneli Lashiyo Reingamla Siro. Hiwui kakup ngashida aja Varewui, Vare tui pāshokmi Women Chairperson, Risophung Baptist Church na awui atam hi rākhuimiranu. Aruiva masotla hi Lashiyo Shunring Shanglaili atam milei. Hello, check. Ringphā kachangkhat e. Aja khanaowa rālāk haira yang. Varivarali kachungkha ningshi. Laphong, matailāk eina Laphong vāshili kachungkha ningshi. Iwui khavāt, iwui khangazan kayākha leilala, ili hithāda homiching chiwui vang kachungkha ningshi. Kala rāzangda khaleiya congregation bing, invitees bing, pastors bing, nathum saikoralila ningshihaira ko kaji hāngngaiye. Arui ina sākaji laa hi chingri kahai, nathumna nganākakhui kachivali Varivarana somiranu. Khavok leose thākha. Sorry. Amen. Check. Hello, hello, check. Hello, hello, check. Zingkum 75, 75 hi kateo zingkum ningne, ningshilāke, Varewui sokhami manga ithum apam ngateida pamsālala, ithumli aja Laophong Baptist Church wui Jubilee manga hi eina, ithumli thāda apam akhali horākhami vang ningshilāke, zakmai theikhangarok hila ringphālāke. Ina specially mention sāuki, Tusom, Chahong Baptist Church wui eina ithum mashilāk kahai ngasotnao, aja mangāli manlāk eina bassist sāmida khaleiya Somi Pam, kala ani mainaoni Shangrithan, ithum Shillongli college kāngarumsāya, hithāda zakmai rātheikhangarok hi ringphālāke kala Vareli ningshilāke. Aja ina laa sāki kaji English laa eina sāhaora, laawui kakhalatna, Matakhak kahai Prohowui lukhamashan, morei kaphungna i kathālila huimiya, i ngapeohaisai, kha arui theihaira, i shimānhaisai, kha arui ili phākhuimihaira kajina. All these pieces broken and scattered, in mercy gathered, mended and whole. Raising up the broken to life. You take our failure, you take our weakness, you set your treasure in jars of clay. So take my heart, Lord, I'll be your vessel, the world to see your life in me. Oh, amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I am found, was blind, but now I see. Oh, I can see you now. Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oh, how I once was lost, but now I am found, was blind, but now I see. Oh, I can see you now. Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life. Oh, I can see you now. I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life. Aja ngazin kathara tui khuirāmiki kajiwui tuipam kashukha yangrumsa. Matthew chapter 5, verse 8 to 9. Oh, 8 to 9 yangrumsa. Ning katharabing sokhami ngasāranu, khikhalajila athumna Vareli theira. Chingri haikhangasakbing sokhami ngasāranu, khikhalajila athumli Varewui naongarā hora. Ningshihaira. Masot laa sāmikahai Lachiyo khani kala Vare tui pāshokmikahai Risophung Baptist Church wui Women Chairperson li ningkashi mileiya, atam kachida Jishu Khristawui makhavāta sokhami chi leimichingranu. Aruiva, aja ngazinwui matuimina rāpaimeikhavai, Lachiyo Shunring Shanglaina laa akha rāsāmiluishitranu, chiwui kakup ngashida ajawui paokaphā hi Reverend H.A. Tamreingam, Executive Secretary, NTNBA na ojāwui atam chi rākhuimiranu, awui tuipongna saikorali leikashi kala chingri kahai pao chishatlu. Aruiva atam hi Lachiyo Shunring Shanglaili miluishitdalei. Hello, check. Hello, check. Aruina laa sākachi laa hi Manipuri laana. Title na Prabhuna Kaori. Prabhuna pumchāng khuringairiya, nang aibu kanbige haiduna. Prabhuna kaoba sithapiroidra, kanbibagi khonjel tābiyu. Mangonda chāngjaba makhai, mangonda chāngjaba makhai, lomba naidana hingba phangani. Prabhu Jishuna ngasisu kaori, nanggi polum phubige haina. Mahāki lumlaba potlum adu, Prabhu pobu mahā katongu. Mangonda chāngjaba makhai, mangonda chāngjaba makhai, lomba naidana hingba phangani. Ngasisu kaori Prabhu Jishuna, ngasisu koithi thiduna lei. Mahāki nungshi khonjel aduna, lao haina nungshina kaori. Mangonda chāngjaba makhai, mangonda chāngjaba makhai, lomba naidana hingba phangani. Mangonda chāngjaba makhai, mangonda chāngjaba makhai, lomba naidana hingba phangani. Amen. Laophungva pamhida, phaira karkasang hi achina kakhanang sākahaina. Nashiwui pulpit liva achina nganing kharena. Mi kachungkhawui vang i hi azak kathar ngasāda leira. Ili kathei akha khani mangda leira. Ina thaklāk eina, leilāk eina theikasā akha zanga. I maphaningsālāk china phongmi rāchili pamda lei o, arui hili rāninglaga hoshika kajina. Kha ana mang leirāra kathuihao. Aram makhararkhui naorada pamda khaleina. Zingkum 10 shikhui mamangli akshida rāzanghaira. Chiwui eina aja rākazang hi ngatei hānghaira. Kala Raophung Baptist Church na Jubilee wui vang ili matuikhavai hoda khalei saikora theilaga tarākha ningshi, iwui matuithei vang maningmana, iwui kathemwui vang maningmana, kha nashiwui yaokahoma hi ishi NTNP wui miphu akha sākahai vang eina, nashina aruila phaningmida, awui ningkachāng chili hongngasakhaira da shitsangi. Kala ishi NTNP wui alunglila, ina seihā kasā chi khikhala jiakha, STNP wui mi akhamangla NTNP wuili pastor la sāsi kaji phārachong kaji hi iwui seihā kasā ko kachangkhatna. Ishi North va hili mi 10 rang pastor sāda khaleina. East li mi 16 kāda sāda khaleina pastor. East wui eina ishiwuili pastor kasāda lei, kha STNP wui eina mazanglāk thuk jino. Chieina maringphālāk leisāna kha seihā kasā chi Varivarāva ngahānkāmida. Iwui wuklungli, iwui ningli seihā sāshon kajiya, ili ngaremlāk eina iwui center li nganailāk kahaiya church li chihorāmi kahaina. Runghar Haopam Baptist Church, Rungharli chihorāmi. Iwui center li nganailāk ko chi, china nganaimeikap chi church sākha ngasāda khalei ko, chili khuirāmi kahaina. Hiwui Nongtamwui eina Ojā Ningkhanwui member na, Raiksan Shangnaopa chi matheithura. February 9 li install sāmilu, awui ot manga chila haophok haora da hānglāda lei. Varivarā hi matakhak kahai Varivarāna, Varivarāli poakha Varivarāva ngahānkāmi. Iwui mirinli ina Varivarāli seihā sālaga, Varivarāli polaga, Varivarāna mangahānkā khami iwui mirinli i matheiranga. Kachangkhatna. Varivarāna ngahānkāmishon, ana sāmishon, laga i maraishon kaji ngavāshonna. Varivarāna manothailākmana. Aja Tangkhulna Jubilee mayonda khalei hi ngashum nilnira eina leida khalei hi theilaga, matakhak kahai iwui chukhamachili khi phaningmarao, Tangkhul hi khangachei akhava rāhaorapai kajiwui shitkasang leidalei ko. Kachangkhat Varivarāli wuklungwui ningkashi eina Jubilee mayonakha khisāda khangachei marāra. Aya nathumwui speaker sāda khalei Ojā Daniel, aya ina speaker kasā apam chili kākahaina, ina hili tākahaina, term kasomli ningni chili ngarok kajina. Chithāda zatda khaleina, ngathor akhali vāsang, ngasin akhali vālaga December hi hithāda zatda khaleina, shongza hi. Jubilee mayonda khalei kapai maningla mayonda lei. Jubilee mayon mamanda khalei chili, vāsot masāoshika, ringkaphā rāngarumshika jiakha, iwui malung kharing leihaokida, kharar thuihai, kharar thuihai chi tarākha lei jino. Tangkhulwui mirin pheikar zatda khalei hi leilaga, ithumna Jubilee mayonda khalei hi, athang ithumwui kasatsangmina hāngkahai thāda, zingkum shānlaga zingkum pā chieina ngananglaga mayonda lei. Ina aya chonthang cham, iwui WhatsApp li yanglaga ina ningli maringphālāk kaji lei. Thoiba shuili shokda khalei chi incident chi kathāda kupsanghaira kha matheimana, kha ngunop eina leida khalei chi tarākha lei. Church khangatheilila, Jubilee khamayonwui vang eina, history kapili ngunop eina, Varivarāli ningkashi khamipāwui khamayon maningla, iwui aming zangkhuivaira, ina pioneer na, ishina chithā sāi, othā sāi kajiwui aming chi kapivaira kajiwui khanganang intention pā china, aja Tangkhul ithumwui Jubilee mayonda khalei, Varivarāli ningkashi mida khalei, ngananglaga, ngamangazailaga, khonzālaga, Varivarāli masotmishi kajiya, Varivarāna khuisangmaraora, Varivarāwui ningyāng ungshungmaraora. ina nathumli ngashānda rāki, i khikha hiwui background matheimana, thālāk eina Marcus li ngahānra, Marcus li khikha ri mangahānnakmana, atangwui eina rāga khikha hiwui issue matheimana, aram achi, kali kathā tui khamatuili lecture kasā hili, kachikathāli vāsi kahaina, aya, pastor na hānghaowa da, o ana hānghaowa da, sonaopa chi thākahai da, da, chukmachi zālāk kahai lei. Chi maleilākalu khipākha, i khipākha mangahānnakmana, ya thangkhuida rāzanga, phazākhuilaga, sāmatākhuilaga, directly li kakāna, ina yangsanglaga, Tushen Chanhong pashina, machingli eina, Mother Church akha sālaga, hili choir seat khuimida khalei, kala yaokahomana, Pastor Thotlei, mashunga yang, thānālaga, hithāda, ava akha sātheilāk eina, choir hi kapamida khalei, theilaga tarākha ningshi. Tangkhul tuili, machingli kahai, eina mazingli kahai chi ngatei ko, aram achi onthuiluihai kachi, machingli kahai jiakha, shenglāk eina Tangkhulnao maningla, or Raphongnao maningla, khangatei mamanālākla, shenglāk kahaiya, distinct sālāk kahai pa chi kahāng ko. Kha machingli kahai jiakha, tāshik tārik eina, mathālāk eina, khokkha ngasālaga, yangngailāk eina, leida khalei pa chili, sense chili kahāngna. Hithāda leikasā theilaga, Tushen Chanhong pashili tarākha masotmida lei, Varivarana somiranu, nashi church maringmeiranu, ot manga kachungkha Varivarawui somi samphangda kakhui samphangranu kaji hāngngai. Aja, ithum Vareshi sāhailaga, chukmachi ungsa, Chipri hiwui khararchan pa chiya i mahāngluimara, ina last speaker sāthuihaokida, first speaker bingna Chipri chi khili khamayon khi kathā khala chi, tonga pheihaila, chi pa chi mahāngvāluimara. Kha, ithumna Chipri mayonda khalei hiya, ithumli sākha Varivarana ngasorāmi kahai, kala ithumli thānāmi kahai, or khangatei apongli Chipri mayonda kachungkha ithumna ot manga khuirā kahai, chiwui ringkaphā ningyāngkhaung, chiwui achievement, chiwui athei khamathei chi phaningunglaga, kasāngkha ithumli thāda kachot kachāngwui eina makārmilaga, kala ithum sip kasāwui eina ithumli thānāmilaga, ithumli thāda athei mathei kahaina kajiwui phaningkhaung, shongza saikora chi phaningunglaga, Chipri khamayonna. Milestone ithumli, ana ithumli thān, aja church ithumna Chipri mayonda khalei hi, thuikahai ina zingkum tharā shikhui mamang mangli kharā tharan chieina, nashui lingda khaleiwui kharing kharak apong saikora hi kateisang kahai thei. Kala chili hi pamda khalei ramnaobingna chukmachilaga thuikahai chiwui mangāli, kathāda nathum okthuisā. Kala nathumna mataimeida theida khaleina Vareshi haokaphok atamli kathāda nathum leisā. Saikora chi phaningunglaga Varivarana hiya, kachangkhat kharinga Varivarana aja ithumli, hithāda building semkhui ngasaklaga, kala ithumli ngalei katum apam hili pamngasaklaga, kachikathānava, ithum mikumowui ningkachāng katang makhavai khi do. I hi Imphal shongli pharāsangngai sāchi phāra, i hi chikathāli pharāsangngai, i Shillongli pharāsangngai sāchi phāra, i city li pharāsangngai sāchi phāra kaji, ithumwui kachihān, ithumwui ningkachāng, ithumwui khangamar, kakhaowui katang mangavāmana. Kha thuklāk eina machukkhaung tharan chili, aja nathumli Varivarana hili leingasakda khalei hi kayākha mahai do. Nathum maphaningsāmana, hi ngaremchang hili i khei nao damla semmilaga leira kaji hi maphaningsāmana. Kha hi ara mahorlāk kahaiya, mi neo thuirang eina kapam kasā. Kala chiwui mangāli thuikahai atam tharan chili, nathumwui ngarei eina, nathum situi shoklaga, hi yorzālaga, hina ringra kaji nathum machukmachisāmana. Kha Varivarana nathumli leishilāk eina khuirāmi. Atam akhali, Awo Suisana, khi hāngkhala jiakha Hungpung pashili khi hāng do. I matheimana hāngngai sālei tang. Ngarei mareklaga nathum thangkha linglu kho da ana hāngngai sāi da hānga. Kachangchang mada Hungpungwui mirin lingda khalei saikora chi, athumwui ngarei chi kaokhuilaga, situi chi kaokhuilaga, athumwui mirin kachungkha mangāvāi, athum mirin sāvāi. Aja Varivarana ithumli, akhurli ringsārapai, ram khangateili ringsārapai, village akhali ringsārapai, ngatei ngateida lingda khalei saikora chili, Varivarana ithumli, awui leikashi chi, ithumli manothālākla leishimida khalei kho. Naram Raphong apam hi, saklāk kahai apam, Varivarana leishilāk kahai apam, Varivarana nathumli mapozā ngasakra, kala lingpailāk kahai apam, Thuikahai atamli Raphonga aming hi shākapai maningmana, mashāsāmana. Kha achiva Raphonga apam hi mahorlāk eina mi kachungkhana shāda khalei, yaothui ngailāk kahai apam akha ngasāda leida khalei hi Varivarali nathum kayākha masotmihaira. Nathumwui wuklungna Varivarali kayākha ningshi phongshokhaira. Nawui wuklung china Varivarali ningshi mamitheithuakha, Varivarali masot mamitheithuakha, Varivarana nali sokhami masamphangmara, Varivarana nali ningyāng matāshungmara. Aja ithum Vareshinao akha sāda khalei kala chupri mayonda khalei hili, chupri mayonda khalei vang eina, iwui chukkhamachi, iwui ning hi i kathāda ringvāra. Thuikahai atamli Varivarana ngasorāmihaira, ara zingkum 75 kashunghaira, zingkum 75 kashungkahai eina, ara hi chupri mayonlaga, mangāshong hili, i kathāda, Varivarawui mangāli, i kathāda ningkashi phongshokshikra kajiwui ready sāhaira ka masāhaira, khangarān sāhaira ka masāhaira. Kashampat eina thāda zingkum 75 kashungkahai eina, chupri mayonkahai hoktai thāda haosa, laga khangatei thāda sālaga kuphaira da rāda tanghaoshira. Maningmakho. Chi maningmana. Phei nganin sākakhui, phei karkar kakhuiya atam akha ngasāda khalei hili, aja ili mikahai topic chi khikhala, saikorali leikashi kala chingri kahai chi shāra kajina. Ina, iwui thuikahai atamli ina malung linglāk kahai message chi matuichinga. Kachiva khala jiakha, thang zimiksho akha, ina shimtungli pamlaga ngashan zanga. Ngashan kazang eina, khararnao khani samphanga. Iwui ningli ina hi kachungkha hāngngaira. Ani samkaphang eina khi sāmarao? Akhapa china, ya, itaona zatda khalei apam matheingayaomana, mashāngayaomana da ngahānkai. Khiwui meaning khala da thuklāk eina yangda khaleina. Ngashan mangmun se, anili matheimana, atung eina yangda khalei. Tui chi khiwuivang kahāng khala jiakha, akhapa chi, ana zatda khalei apam chili, kazat kakā apam saikorali, a vāzanghaira jiakha, rot khamarat makhalei mangavāmana. A vāzanghaira jiakha makhanganang maleimana. Church business li a kāhaira jiakha, rot marat haowa. Khawui chān kazekli a zanghaira jiakha, rot marat haowa. Tangkhul rongwui chān kazekli a zanghaira jiakha, nganang haowa, kakup mangavāma, tuikup maleimana. Everywhere, ana zatda khalei apam chili makhanganang mangavāmana. Chieina akhapa chili, ya, nana zatda khalei apam, nana vāda khalei apam mashāngayaomana, matheingayaomana, chi hānga. Aja leikashiya, i Vareshinao sāra da leida khaleiya, i Jishu Khrista Varivarawui nao arui Bible pāshokna paira. Chingrihai kasā, kasā mibing athumbing chi karāmahai, athumbing chi Varivarawui nao ngasāra, iwui nao ngasāra da hānghaina. Aja ithum katonga hi Vareshinao sāi, Jishu Khristali kashura mi ngasāngai sāra. Ithum khamathā mi ngasāngai, kha iwui wuklungli zangda khaleipa hi, i hi mayangsangmana, i hi makapeisangmana. Nana zatda khalei apam chili, nana ngasoda khalei, ngasopamda khalei apam chili, nawui khongnaiwui sairi, nana tamrumda khalei apam chili, nana ot sārumda khalei apam chili, na kathāda leili to, na kathāda leili to, machukyangsi, na kathāda zatli to. Nawui ngasoda pā chili, na leishikhavai sātheili ka masātheili to. Nawui shimkhongnai pā chili, na sātheili ka masātheili to. Varivarawui nao kasā hi makachot maningmana, chotlāka. Matakhak ina achonchang achikumna. Iva Rongpi eina Runghar Ngachaili iwui mission center sāthuihaokida tāpamhao. Iwui shimli khipākha mapamthu. Hostel rāhaihao, shimphā rāhaihao. Pamlaga iva iwui Ukhrulli shangkha shimli ungthaokāra da, gari ungthaokā chiya, iwui kākahai shongfa chi makāpaithu. Ina mathālāk eina pamda leiakha shongfa mathālāk eina kākhavai sākahaina. Gari chi khamai phungkida matakhak kahaina. Matakhak kahaina nganingda leilaga i gari chi haihao. Pai maleimada i pisang kajihaoda, Ukhrul pisang kajihaoda, mi khangatei shimli thaovailaga i pheina unglaga shimli ungkākahaina. Kathā kahai khala kaji tharan chili, pastor, SDA wui pastor ko. Pastor pā china khi sākhala jiakha, iwui ngalei hivākpa hiva zathaowa jihaokida ili mahānglākla, iwui shongfa chi lāk sāda ana katankhui kahaina. Katankhuilaga, a shim sāva ili training work sāhaora. Ina call sālaga cho, ini akha masamphangsa. Ina iwui shimli gari mathaosangla haikahai na ringphārara, maphāmada sai, a Imphal li pamda khaleina. Senior sālāk kahai retirement SDA pastor akhana, karu, ini samphangsi. I shimli gari mathaosang hi ilu khanang haira ku ji karāsai. Kaphungraga, khi maikha kachungkha matui chieina. Ina vālaga, i nganuilakha, Chipeena chiyākha pangda ot sāi okathui hili, chi kahāngda khalei ko, ina hāngda khalei pa hi. I nganuilakha na pastor sāhaokida, i nali khayāshi, aja ina pastor sāda khalei hi, ina mission worker sāda khalei hi, nathumli ngashanlaga, nathumna tamchitheida khalei, hāngchitheida khalei, shurda khaleina. Aja i Baptist pastor akha, SDA pastor akha, ini khawui VA court li kālaga, government court li case vāhaosi kajiva, Tangkhul hili leida khaleiya Vareshinaobing kayākhawui manglārin shimānhaora khala, kayākha shimānhaora khala da kahāng tharan chili, kup sāda kui mashun zangkahaina, amai tong hungkahaina. Chieina, i phaira nana sākahai chi, nana nawui ningkachāng chi, na sākhuikhuida na sākahai chi, i mamalungvātna, phaira, na khuiru. Kha ina akhamang request sāuke, up sāsārapai, down sāsārapai, nawui khi sāmini khala, iwui gari mang kashap shongfa chi, nana kasemmihaora cho, chimang request sāi, a makhum karimana. Ya, thāda kashokshok sāuke china. Mina zat kasā shongfa, chithāda ithumli karam, nganangkhavai okathui hili, kuikazā khavai hi, Chipeena ithumli makasā maningmana. Pastor khani mashen chi kathā rātāda khalei tharan chili, kala ina iwui toilāk eina iwui shimli ungzangshonda khalei shongfa chi, laksāda mi akhana thimikahai tharan chili, akui kai. Wukhananga kha, i Vareshinao akhana, i manganangkhavai, i chinglikhavai, phākhavai chi kathāda sāra khala kaji chukmachilaga i malung mavātlākmana, iwui malung kathui saikora nothailaga, i Varivarali seihā sālaga control sāi. Chi aya chongthang semshokda khalei khararchan, horsak kahai khararchan chi hāngda khaleina. China ina hāngda khalei. Ina hāngda khalei pānava, nawui mirinli na Vareshinao akhana da sāda khalei tharan chili, mi akha pāsina khi hāngkhala jiakha, deacon sānga sākahai ko. Pāsina khi hāngkhala jiakha, ili samphanglaga larmei khar kahai akhana, ina avāra shokran chi akhana. Inao, ho ji, ho ji. Pastor akha sāda, kala ina deacon kasānga sākahaina. I mili makaphā masārākmana, makaphā masārākmana. Kha ili mina tekta kasā tharan chili ina huimi kaji maningmana, marmi kajina, sāki kajina. Chiva markahainao chi. Aja nathumwui ngachaili, iwui ngachaili, chi kathā principle, chiwui stand chi khalei, Tangkhulnaoli kachungkha chi lei ho. Miliva i masāphāphāmara, miliva i manganangmara, kha ili tei machipaimara. Ya, nava mili khayon masālākpa changmara. Okthuirālaga, i pastor akha sāda okthuilaga, i nganuilakha eina lingkāda khalei hili, iwui principle nganuilakha i mili makhon zāmara, i mili manganangmara, i makaphā masāmara kaji hi, i masākhavai chi i kathāda sāra khala da nganuilakha childhood eina i rarkakā mi nao akha ngasā, kathārara, mikumo akha ngasāhaoda i ayonkahai kachungkha leida, nguikahai kachungkha leida, mina ili pheomikahai kachungkha leida, mina ili huimikahai kachungkha lei. Aja nawui mirin, iwui mirin china. Nana yonkahai kachungkha lei. Mi akhana yonda khalei chili, kateonakha nali nguikahai chili, na mapheomirara kha, nava perfect tākahaina. Chi kachungkha nganingda. Mahuimingai, mili mapheomingai, machimingai. Chi ithumwui alungli kachungkha lei, chikathā chi Vareshinao akha sākida. Ithum chikathā mirin chi, ithum mili pheomi kathei, chimi kathei chi, ithum kashap eina tangda ithumwui wuklungli number one haiki kajina. Chithākha, nana mili pheomi kathei, chimi kathei, huimi kathei chi nawui wuklungli sanghaiakha, na chingnihai khavai kasā mi akha ngasāki kajina. Kha nawui wuklungli huimi khavai, chingni khavai, mili pheomi khavai chi mazangthuakha, nana kathāda mibingli kaphā chi, Jishu Khristawui khamashunga tui chi, Jishu Khristana Prince, Peace of the, chingri kahai wungnao akhana, Prince of Peace na. Jishu Khristawui chingri kahai chi na mili kathāda hāngki kaji, na Vareshinaona kathāda tamchitheiki kaji, na Vareshinaona kathāda sāki kaji. Ithum kashap eina tangda leikashiya Vareshinao sāda khaleibing ithum, mili huimi kathei, chimi kathei chi ngasai. Khiwuivang eina David awungali Jishu Khrista, Varivara china ina nali leishi da hānghao. David awunga hi khayon masāto, kachungkha sāi, phophai, mili shaothata, khayon kachungkha sāi. Kha David awunga hi Varivarali ning ngatei theilāk kahai, Varivarāwui eina mayāmana, i yonhaira da ning ngatei theilāk kahaiya, Varivarāli hamsang theilāk kahaiya wungnao akha ngasāhaokida ali Varivarāna leishi. Aja hili leida khalei ithum Vareshina akha sāda okathui rāda khalei, athum chili Matthew 5 wui verse 3 chili pākha khi sāthu, "Blessed are the poor in spirit" jida. Chili khi kahāng tho, aja ithumwui seihā kasā group na da leida khalei nathum matheihaira tho. Vision group na da leida khalei, Ukhrulli kakapem tupem taida leida khaleina. Iwui seihā kasā china ili phongkhamina mashungmei, ashui chi kha mamashungmana, ishui china mashengmei da kanang kachipda khalei. Yanglaga kuikazā rāki. Seihā kasā group na da, Varivarāli seihā kasā group na da sālaga Tangkhulnaobing ithumwui, ili phongmida khalei pa eina mashungmei, ishi group li chitheimida khalei pa mashungmei, ashi group li chitheida khalei pa mamashungmana, ava kapikda khaleina hithāda ithum akha eina ithum akha hānglok nangda khalei, aja china, ithumwui Vareshiwui sāda khalei ithumwui otsak hi khi sāra tho. Church kakā tharan chili ithumna dress khamathā, sari khamathā ngavaikhuilaga, ithumna Bible pamlaga, yaruili church kāi da chitheida khalei china khamathāya maningmana ina hāngda khalei pana. I seihā kasā group chi zatda lei da yaruili chitheida khalei china khamathāya maningmana. Ina church akhali kathei chi mipā chi a i kashāng khararnaona. Ana kashāng khararnao khi sākhala jiakha, zingkum ungshung tharanli, Christmas atam tharan chili, ana lupā 5000 laa khangan tharanli, o khangatei khangatei, yarui mangāriva, thāda 450 da prize ya ana yaokachup thāchingda khaleina. Awui record yanglaga church khayang tharan chili khi sātho. Mibingna, o, rā, yarui kachungkha rākhayang tharan chili, ya, ava church mingailāk eina lupā lakh 1 mihaira, 5000 mihaira, ava church Vareshili ning khila sārākahai mila da chāngda mibingna theirako ngao okthuimaina. Kha ina khi sāmarao, da kathāra kachikra da kachanglāk rāda pastor li ngahānlaga ngathingkha khayang tharanli, zingkum haokaphok eina thuilaga katang eina tangda tithes mamimakho, tithes mamimana. Chikathā Vareshi ithumli kor mathālaga yaruiwui mikyanli sāda khalei Vareshi kachungkha lei. Kha arui ina hāngda khalei, arui ngasin hāngda khalei pava, ithum chikathāwui spirit chi, chikathāwui wuklung chi, chikathāwui Vareshi, i Vareshi sāi, i church kāi da ayarli kor mathālaga ayarli sāchitheida da khalei mibing china kali khaina tangda, ana ngasopamda khaleiya, ana lingrumda khaleiya, ana zatrumda khaleiya, ana sakrumda khaleiya apam chili khamathā kaphā chi ana sāshokrara kaji mashitsangmana, mashitsanglākmana. Chi athumli mashitsang. Varivarāwui paokaphā chi kathāda shirātra, kathāda shatra. Ili nada hānghaira. Iva i nganuilakha eina haophoklaga, ina class 10 na tamlaga atam tharan chili, i Varivarāwui vang otram ngathara, i Jishu Khristawui vang otram ngathara kaji hi iwui spirit li, iwui wuklungli ina zanghaowa. Thuikharar atam tharan chili, ina class 12 kupkahai tharan chili, ina Bible tamhaoki da ungkahāng tharan chili, iwui shimkhur khipākhana mamayāmana. Khiwuivang mamayāthu atam tharan chili, pastor bingwui tolop hi lupā 600 700 leisai. Shimkhur katongna khisa, na lupā 600 700 chieina kathāda lingra khala, kathāda sāra khala da ina sai. Shillongli rākha tamlu da kai, kishin kakai, iwui ningli chingri kahai marei marei, ina hanungaowa, unglaga ina ishāvāli i Bible tamra. Kachiwuivang khala jiakha i nganuilakha ina class 3 li katam atam tharan chili, i Varivarāwui vang otram ngathara da ina imang fasting khuilaga ina seihā sāzatlaga khila sākahaina. I khangatei matamra kaji khila sā, ishāvāna pāng khangkāda seihā sāmi. Ina Bible tamhaowa, unga, apong khangatei ina sāngai kachungkha Varivarāli seihā sālaga ina pomanda khalei kachungkha saikora chi Varivarāna thānlaga ina kahāngna. Ina sākhala, ina hi ningchānga, i sāngai, ina vāngai, i thāngai da Varivarāli ina seihā sālaga pokahai tharan chili Varivarāna nothākahai maleilākmana. Varivarāna lumashan mishonna, Varivarāna ngaso mishonna. Khiwuivang, ina Jishu Khristali i nganuilāk eina leida khalei atam tharan chili, i Jishu Khristali khipākhala chi ina khuisanga. A hi kharinga Varivarana khuisanga. Kala a hi ili lumashan khami Varivarana da shitsanga. Ina shitsanga. Kala ina seihā sākha ana ngahānkāmi kaji iwui ningli shitsanghaokida, miwui apamli vārara, ina yarui mangāli vārara seihā sāki kaji khikha katharin maleimana. Miwui apamli vālaga Varivarawui kharinga tui hāshokki kaji iwuili machihuimana. Kala mibingli ina huimihaora kaji hi iwui ningli i malungvāt sārara, iwui ningli chukmachilaga huimi kashap pangshap chili. Ina hipa ili huimi kahai tharan chili, hipa ili ejimi kahai tharan chili, ili hivak eina ili ngachonmira kaji shitsanga. Aja ithum Vareshi sāda khalei hi apong hili, nathumwui ningli kathākhala matheimana. Iwui mirinli shokkahai jiakha, mapheomi khangai, chikhur eina tangda vāshungda mapheomi khangai malung kathui, ningli makapen, ili hatmi kahai, ili chipatmi kahai, ili betray sākahai hāngkhavai makhalei lei. Saikora chi phaninglaga athut khuingai, malung thui. Aruihili ipreiva pamda lei. Ini hina khi sāmarao, Ukhrul town li, ini Imphal li pamlaga Ukhrul town li ngalei akha rosangra. Bazar lungli, main bazar hi ngalei akha ini ngavaoki kajina da khuisanglaga, atam tharan chili kasā ngathui kahaina, pheisā hi. Ya, shānkailaga kupsangngaida kahaina, kupsangngaida kahai tharan chili, ara iwui ningshongliva, ini preikhani ningshongliva, ngalei ara ini bazar lunglila, iniwui dukan sālaga, iniwui ngalei leilaga, hi shim hila ini leilaga, ini ministry sārara, hina ini support sāra kajiwui expectation lei. Kha Varivarana khangarān chi ngatei. Kakā tharan chili khi sā, akup ramshong, ba shān sālailaga akup ramshong chili kakai tharan chili, mipā china, ara kateonakha mavātda khalei, kami sanghaowa kaji tharan chili, mipā china khi sāmarao, khuiphunglaga mi khangateili chungmeida eina yorsanghaida leisai. Mikumo akha sāda ning chukmachi, chukmachi, chukmachi luilaga apong kachungkha eina case sāngai. Apong kachungkha eina mipā chili athut khuingai. Makhaning kachungkha sāvāngai, kha chukmachilaga, i Varivarawui otram khangathā akhana, i pastor akhana, i missionary akhana, i awui, ina misangkahai pheisā chi i maporimara, ningkhānhaoranu da, ning makatun, kachangkhat aruila apam chitheiakha ning makatunna leipamma ini preikhanina, kathāra saikora nothailaga, mipāwui shim chili vāsanglaga, seihā rāsāngarumma, chipāwui kharing kharak apongli darkar kasā chili arui eina ngachonmiya, awui kachot kachāng kachungkha ili ngakaorā pamma, help sāmiya, arui extend sāpamma, saikora chi nothai, kachiwui vang. Varivarana, ana matheimada sākahaina, awui tungli Varivarana pheomiranu kaji wuklung sālaga saikora chi ini khikha mahankhuirimana. Kha chieina matānarmakho, matānarmakho. Varivarana ngateihāngkahai, Varivarawui sokhami ngateihāngkahai, ngakheikhangkahai kachungkha khuirārāsai. Aja, ina iwui wuklungli theikakhui iwui experience nathumli teokha share kasāna, china. Ithumna Vareshinao akha sāda khalei aja, Raphong Baptist Church na Jubilee mayonda khalei hi, khamataiya nana mayonda khalei, Jubilee mayonda khalei hili, nawui wuklungli, iwui wuklungli, ithumna mayonlaga, i hi, ili makaphā sāhaida khalei, ili mina khayonkhamāng sāhaida khalei, mipā chili pheomihaoki kajiwui wuklung china mazangrarthuakha, nana Jubilee mayonda khalei chi darkar masāmana. Chi mamashungmana, Varewui mangāli mamashungmana. Kala mibing mathukmada khaleida khalei chili, i ari ngachonmingai wuklung hi mazangthura jiakha, na chini kahai kasā mi maningmana. Kala apam ina zatda khalei apam chili, i kathāda phākhavai sāshira da machukshokra kajiwui decision kakhui maleithuakha, aja ithumna hili hok kachungkha taithai, sei taithai sārapai, pheisā kachungkha tinghai sārapai, nawui vang hi Jubilee mayonda khalei hi, thāda okathui rumshinao sāda khalei. Kha, manglārin shonghaina ithumna Jubilee mayonda khalei akha ngasāda leiakha, ina aja Jubilee mayonda khalei hiwui vang eina, ina khongnainao lingda khalei chili i chingri khavai sāki, iwui ringnumda khalei chili i phākhavai sāki, khamathā sāki, ina zatda khalei apam chili khamathā sākhavai sāki da chukhamaching sāki kajina. Atam akhali, ina Imphalli pamlaga, i hi zatda khalei atam tharanli traffic shanao akha, a hi pharak tarākha kahai awuili shokkahaina. A shokkahaina khi sāmarao. A hi apam chieina shokphunglaga gari katāli khamda khaleina. Chieina gari ta, chieina kham chieina ina yangkha Tangkhulnao thai do. Chieina otshot pava chieina gari khamlu, khamlu, khamlu. Asa, asidi chingmi mini da. Madi ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯕꯗꯨ ꯃꯥ ꯈꯪꯕꯤꯔꯣꯏꯗ ꯍꯪꯍꯥꯏꯅꯣ. Kaphungnaobingna mirin lukhamashan matheimana. Mirin ngachonmingai mazangmana, makhamsei de. Ani a matheira i khalungli zeida khaleina da. Gari khangatei akha kungda khalei chili khamkhui pung kani thuihaowa. Iwui ningli tarākha sāzi. Kaphungnaobing ithumbing hi Jishu Khristali khuisangkahaiya, Varivarali khuisangkahai mibing, ithumna ngachonmingai ithumwui wuklungli spirit hi teolāk ko. Hi Jishu Khristali khuisangkahaiwui acham aram maningmana. Aja Ukhrulli kārpai, Imphalli pampai, apam khangatei zatda khaleipai, zatda khaleilaga Tangkhulnao pamda lei jiakha, mut chimānhaowa, maringphāmana. Tangkhulnaobing mirin ngachonmingaiwui ning chi teolāk eina zanghao. Khiwuivang, aja ithumna Vareshi sāda khalei hi, ithumna Vareshi sāda khalei hi, Jishu Khrista chili ithum theishingkakhui maleithumana. Jishu Khrista chi khipākhala da theishingkakhui maleimana. A hi kathākhala kaji matheimana. Thāda mang eina ishāva ishāvāna Vareshi sāda khalei vang eina, church kāda khalei vang eina, i kāda khaleina kaji hi chungmeida ithum leikahaina. Aja Tangkhulnaobing ithumwui ringda khalei, ithumwui mirinwui ngasan kasang apong kachungkhali, achon Tangcham ina chupri akhali vākaji eina, chupri chili akhana khi hāngmarao. Ai, Tangkhulnaobing, ithum mangasansanglākmana, ithum mashapna, ithum population hek, ithum ina hāngda khaleina. Chieina chi next time thuimatui, ai, masomara, iva masot masangnaora miri kongwui sangkhavai maningmana. Khiwuivang, aja Tangkhulnaobing, ithum Jishu Khrista Varivarali theishingkakhui maleithukida, ithum akha eina akha leishi khangarok, pheomi khangarok chi maleithumana. Plus chiwui vang eina Varivarana ithumli khi sāda leimarao. Aja miyur jat ngachaili, population li, Manipur tribe ngachaili, Tangkhulnaobing hi chunglāk kahai akha ngasāda lei. Ithumna Kukinaobingli, khamangabing, athum refugee na da ithumna pholrailaga, manushi kasā, aja khamanga refugee athumli pholda khalei, athumbing kali vāhaira, athumbingna chuilāk eina kahai. Ithum thuikahai atamli, Mayangwui azingli mapamngaimada leisāya, Mayangwui azingli pamhaira, Meiteinao azingli mapamngaimana, Meiteinao azingli athumwui kahāng nganākha thuihaira, athumna, athumwuili ithum mamakānarthura. Kukinaobingli ithumna khamangda pholsāya, Kukinaowui azingli ithumna ungpam thuihaira. Kukinaobing kachiva athumna themthangmei. Khiwuivang athumna, athumwui Varivara chili athumna seihā sālaga seihā kasā hi athumva ziprāki. Kha aja ithumna lingda khalei, ithum khi sāda lei. Ithum akha eina ithum akha makhei dalot ngaroklaga, akha eina akha ithum mayangthei ngarokla, akha eina ithum yangshi ngaroklaga ithum pamda khaleina. Chieina, aja, chupri hili, rāsangkahai ithumbing, i aja eina thuilaga i hi, iwui topic athi chili haikhavai sāngasaka, mi akha sāngasakla, leishikhavai sāngasaka, mi sāngasakla jihaiakha, number one, khi sāra. Na mili pheomi katheiya, chimi kathei akha sāra, plus chili khi sāra, naoshinaobing sārapai, khararnaobing sāra, preikhar sārapai. Ina linglumda khaleiya, ini preikharni, iwui shimkhur, iwui naongarā, ishāva ishāvāngarā, iwui family hili, i hi chingri haikhavai, huimi kathei, pheomi kathei, preikhar eina preikharla kaphaning kathei, naongarā avāva eina avāva kaphaning kathei, naongarā avāva eina avāva kaphaning kathei, naomayara eina avāva kaphaning kathei, kha shimkhur hili i hi chingri haikhavai kasā mi akha ngasāphungra kajiwui wuklung chi, Jishu Khrista, kajivangra chingri haikahai kasā, khangasaka aja kharā mahaiya, kala aja iwui nao ngasā, nao hora da Bible hili hānghaida khaleina. Chieina i Jishu Khristawui naona, i Varivarawui nao sāda, i awui ningkachāng, kala awui leishiya, i Jishu Khristali khorumda khalei mi akhana jiakha, i kathāda shimkhurli lingda khaleili, phākhavai, chingkhavai ngasāra kaji, ithum ningli chi samphangki kajina. Kakhaneli, ithum chingri haikhavai kathāda ngasāra kha, i ram hili okthuida khalei hili, kha hili raophong apam hili pamda khalei hili, i mayarngarā sāda leisārapai, i ava sāda leisārapai, kala avāva sāda leisāra, khararnao sāda leisārapai, ina chingkhavai kathāda, i ringda khalei hiwui vang eina, ina chingrikhavai kathāda ram hili ina sāra kajiwui ning china i samphangki kajina, chi hotnāki kajina. Kala society li ina zatda khalei atam tharan chili, ina chingrikhavai kathāda hotnāra khala da hotnāphungki kajina. Ina hospital li visit kasā tharan chili, mi kachungkha khi sāmarao. Apāng kating shoka, pāng kating shoklaga amik marakārarmana, iwui akhon shāi, na ili matheira je thei da hānga. Apāng kating shoklaga apāngli hottārai. Ya, ojā ili seihā sāmilu. I yang pangshap leida leilakha atam tharan chili, i kaphā masāimana, iwui ngasotnao leikashibing mamatuihaimana, iwui khongnainaobingli i leikashi ot masāimana, church li sheba masāimana, ili seihā sāmilu, i akshida yang pangshap leikhuingai, seihā sāmilu da ngakaowa, Varivarana awui atam kupaisai. Thang zimikshoka, nala ila chikathā atam chi rāshungki kaji ko. Thang zimikshoka, ina khamathā sāga, i kaphā sāga, iwui ringrumda khalei chili i khamathā sāga da phaningkakhui atam tharan chili huinā kahai rāshokpai, chikathā ngasāpai. Atam akhali, ina ishi Ukhrulli Phungyo church khani, Phungyo church khani separate sākahaina, kaikahaina. Khanini chi local naobing, thāda teri meri mi kachungkha rei khi rāsāngaroka, ayar hosangngaroka, church puchipemngaroka leipamma, kha ina, chili zingkum 10 ina pastor sā tharan chili iwui wuklungli ina khi sākhala jiakha, church khani hi association ngateingaikha ngateiranu, church khani ngateingaikha ngateikhararanu, Varivarana phāra sākahaina, kha hili khorumda khaleiya, hili khorumda khaleiya, khani hi mashit phungra, leishi phungra. Khiwui vang eina church kakā thālei, Vareshinaona da church kālaga, mangahān ngarokla, shimli mazang ngarok leida khaleiya, masāpai phungmana, hi Varivarawui acham aram maningmana, Vareshinao acham aram maningmana kaji, iwui wuklungli leishon haokida seihā sāi. Ina anao ramshong i shokhaora kaja atam tharan chili, ashi pastor la hokhui, ishi pastor hokhuilaga church wui khararnao katonga hokhuilaga, ithum seihā sārummi. Seihā sārumhaira kajiwui zimiksho sāda ithum amingna kapinglok sāda kahāng tharan chili khi sāmarao. Ina lairik sāda record khami tharan chili khararnaobing chi apāng kathi rāhaida ichichāwui aming chi makapisang kharar atam ngasai, iwui ningli yanglaga ningli mikri chāra tai, i khanangi. Zingkum maga shikhawui atam tharan thui mamang chili khi sāsākhala jiakha, pangshap leihaokida, pāngthei kathinglaga, vaoda leilaga, ithum ngachirangna ngaina naoshinao thāda liyanga, khararnaobing chi athum chi ngamada leilaga, kharar leilaga athum sāi. Achiva, athum ngazanhaira, kachungkha mawon sāthuihaira. Ichichāwui aming makapirarmana, athum BA maimang, themthang maimangmana, ichichāwui aming thang zimikshoka, nala ila chikathā atamlāk kajina. Achi yang pangshap leida khaleiya, ithum pingpanglaga atam, ithum mayonshapka atam tharanli, Varivarawui vang ithum khamathā chili kahai sākhavai, kala khamashung chi, iwui eina khamathā kathāda sāshokshikhala, iwui eina khamashung chi kathāda sāshokchi, mibingli iwui eina leishikhavai kathāda sāshikhala kaji, nawui wuklungli zangli ka mazanglikhala, iya zangsakngailāk ko. Vareshinao kasāda zangsakngailāka. Ila sāngailāka. Masākharar kachungkha lei, sākhavai thangkazatda hotnai. Ina battery pilaga ina kathui tharan chili, Varivarali morei chi matāzangmi ngasakkhavaili pangshap sāmilu. Kala nawui ningkachāng sākhavai kasāng sāmilu kaji iwui seihā kasāna. Achi rāzangkahaiya Vareshinaobing, Jishu Khristali khorumda khalei, Jubilee li masotmingarumda khaleiya, rāzangkahaiya saikora, ithum kashinna khamang okathuida khalei hili, ithumwui mirin hiya, Psalm 102 wui verse 11 li hāngkahai thāda, ithumwui mirin hiya zingramwui zimik kashok, zingramwui zimik kathāna, kashinna khui alungli tunhaoki kajina, kala thingnā katheng thāda ithum thenghaoki kajina, kashinna khui alungli ithum saikora shimān sārhaora. Ithum kashinna khavai kharāna, kashinna okathuida khalei hili, ithum khamathā leikashi kaphā chi nawui eina iwui eina sāshok kathei, kala Jishu Khristali shur katheiya, kala ana ithumli sāngasak khangai, chingri haikhavai sāra da hāngda khalei chi ithum sākatheiya, avang sāda okthuisa kaji ithum saikora hāngkahai ningshire. Ojāwui ngalang kazār kayākha leisārala, aja Laophung Baptist Church hi leishimida, hithāda Varewui paokaphā hi mathālāk eina rāmatuimi kahai chiwui vang Ojāli kachungkha ningshida leiya. Ojāwui ot kasā mangā, ayāyāvali mangā kakhui chila ngasālākranu, kala Ojāna shimvakla kaung chitharan Laophung Baptist Church wui ringkaphā salām hila kha hāngmi maronna kajipa hi Ojāli hāngkhangaina. Aruiva ithumna ningkashi tui hi Kuira Phongmi Konghar Platinum Jubilee Committee wui convener na atam hi rākhuimiranu. Ningshikhami atam hunkhuihaoga. Ishiwui speaker Ojā Tamringam hi, ishi local pastor li ngahān jina wo. Thāda awui maong chi thāda hithai thai chieina ana ngahānkā chieina kateo ngateikahaidala. Chieina, maningsāmara, khangateida leira da pamkahaina iwui ningli. Chieina athang hi kachāng hila thāda, thāda mi yangthuda matheithu, chieina hili kapam minila hipa hi, hina horzak katai da mathāda matheivāthuila. Ngasā Ojā Tamring ngasā sāi theilaga ringphāya. Laophong Baptist Church wui 75 years Platinum Jubilee kakashungwui arui, philan khangkāmi Solomon Mung, Headman. Ali kachungkha ningshida lei. Kala Ngalunglanmi David Siro, alila kachungkha ningshimida lei. Memento khalāmi Reverend Marcus Shimrah, ishi local pastor na, chili alila kachungkha ningshimida lei. Kala philan khangtāmikida khalei, Huira Ramthar Siro, alila ningshinara. Kakhaneli matuimibing arui Reverend Doctor Daniel, Executive Secretary STNBA, laga Ojā Tamreingam, Executive Secretary NTNBA. Anina aniwui atam kayāng zanglaga, ithumwui vang message ngarānlaga, Varewui tui mathālāk eina tamchitheimihaira. Chieina anili kachungkha ningshi phongshokda lei, aniwui ministry li Varena somida mangā khavā sāranu, kala aniwui shimkhurli Varena sokhami sāranu. Laga aja ishiwui program thānmi Wothingso Konghar eina Themsomi Kashung, ishiwui Jubilee program thānkhami vang anili ningshi phongshokda lei. Laga aja ishiwui khila video khuimida khalei ojā ngarā nathumlila kachungkha ningshi phongshokda lei. Laga medical in charge Doctor John John Mung li ningshi phongshokda lei. Laga aja ishiwui special appearance Shungring Shinglai, laga ana special number da milaga lumlaolāk eina thānkhami chiwui vang ningshi phongshokda lei. Laga aja ishiwui program li sharuk khuimida khalei, masot khami seihā sāmi, masot laa sāmi, Vare tui pāmi, ningshi, kakup seihā sāmi, kala kasaksangmi nathum saikorali, the program bu phākhangasakwui vang, mashoilākla rāzangkhami vang nathumli kachungkha ningshi phongshokda lei. Laga T Chahong Baptist Church hi ishiwui mother church na, ishiwui, chiwui vang ningshi phongshokda lei. Laga aja hithāda khuisit khuimilaga lumlaolāk eina thānmida khalei vang nashili kachungkha ningshi. Laga Chahong B Church, Viewland B Church, laga Irong B Church, laga ishi area hiwui, ishiwui Laikoijing Sub Center wui churches hiwui pastor thānlaga deacon, Women Society, BYS, nathumna rāzangkhami vang ringphā ningshi phongshokda lei. Laga aja ishiwui kha hiwui yorla thānda kharangarā, naongarā nathumna Jubilee hi ungzangkhami vangla ningshi phongshokda lei. Aja church hirangkha mangā vāda khalei hi nathumwui machonmikahai, nathum sāmikahai sharuk zangda lei chi hāngngai. Laga ex-pastor bing, laga ex-pastor wui shimkhurbingla rāzangda lei. Chiwui vang kachungkha ningshi, church hi nathumna thā yaosangda, nathumna sāmathāda, aja hiwui stage hi rākashungna, hi nathumwui sharuk kachungkha zangda lei, chiwui vang ningshi ringphā phongshokda lei. Laga aja ishiwui Jubilee hiwui arui ngalung hi Don Nisami KH Puting. Laga ishi Jubilee hiwui vang eina pheisā eina donate sākhami, kaikhana 10,000 sāmi, kaikhana 5,000 sāmi, kaikhana kathum, kaikhana akha, kaikhana 500 da sāmikahaiya nathum saikorali kachungkha ningshi, kala ram hiwui mi kachiva Jubilee hiwui vang da nathumna ngachonmikahai, nathum sāmi chi ava eina mashānala Chiwui vang nathumli ningshi ringphā phongshokda lei. Aja ishi Jubilee hi budget hi 10 lakhs 50,000 eina kasāna. Laga hāngluishitki, thāda ina kahāng chili makazangla leisāra, kha hāngluishitki jiva. Aja Jubilee hili rāzang kahaiya member nathum, nathum saikora nathumwui yang lan atam hi chikatlaga rākhami vang kachungkha ningshi, nathumli Varena somiranu kaji hāngngai. Kala nathumwui ministry, kala kachāwui otpam chilila somiranu. Hina kupang sāhaora, laga hi service kuphailaga ithum chāmang ngarumsa, akhama ngathorla katonga phazā khuilaga ithum katonga ngathāngzarsa, da hi Jubilee kharāli ringphālala, maringphālala, ringphāi da hāngmiserlu, kala nathumwui shimkhurbing, churches bing, member binglila ringkaphā salam hi, church wui ringkaphā salam hila hāngmilu. Akhama nathum saikorawui shonzā chi ringphāmeiranu, chi hi hānglaga rākhui ningshilāka. Service wui thili ithum katonga pamngarumra. Tuishen Changhong, invitees kala iram Yaron Ngalāla rāserlu, pamngarumsera. Kala pamkhangarum chili, aya, Ojā Reverend Doctor Daniel va thuihaira, kha Reverend Paul Vashum hila kapai maninna, achila ana speaker hi continue sāphara. Chieina nathum katonga rāngarumserlu. Yorlābing hi akhamava mazatmialu, zatla sālala program kateokha leiphai. Khokkha sāda kupsanglaga zatngarumser khavai hi saklāk eina kapoda lei. Philan khankatā, khankatāwui program leiphai, service wui tichangli, ithum ayar philan khantā khavai, Kuira Ramchar Sirona philan khantā mira, chieina chila ngarumsersa. Akhama hi yarui khangathān leida lei, zat mazatla zatkahaibing chi, shongfa semfa ko. Shongfa semfa, pung khani kathum pamngaiva, iram phaningungra ko. Chieina zākhuiserlaga, thakmeida kupsangra, zākhuiserlaga, ringphālāk eina ngathānsa kaji hi hāngngaina, ningshilāka. Ningkashi tui matuimi kahai Kuira Phongmi Kongharli kachungkha ningshihaira. Samkaphang leihaokida kapang khalei hi eina ngasoda aja ram ngateiteidawui eina rāzangda khalei hi leishingaroklāk sārala pāngli ngapakluihaorali, Laophang Baptist Church wui makakashung kayākha leisārala, nathumna pheomira kaji shitsanglāka. Kala inala hāngluishithaoga, akhama unghaoki kajibinglila shongza hi mahaimeilu kajipa hi hāngngailāk haokida inala thāda hāngluishit chi kasāna. Aruiva ithum ngazinwui khokharum hi ngachangsang khavai sāhaosa, chieina ningkashi laa hi ishiwui Jubilee Choir na thānmiranu, chiwui kakup seihā hi Reverend P Hobson, Sopleng Baptist Church wui pastor na rāsāmiranu. Aruiva ithum yarui saikorana nganingkalaga ningkashi laali KKL number 316, 316, PJL number li 8 hi choir na thānda sāngarumsa. sāsa. Masotla khayāla Proho saikora nali mida lei. Laophong Baptist Church member shimkhur kachivali nana somida, thanrāmi kahaiya zingkum 75 kakashungwui nitrei aya ithum saikora apam hili kazipngarumda nali masotmida, nawui sokhami chipem kakhui samphang khangasakwui vang namingli ningshi. Ram ngalei nana somida, nana thanrāmi kahai saikorana Proho nali ningkashi masotmida, aya khayuiyawui philan khangkāda, Proho philanwui azingli ithum saikora nali masotmida sokhami chipemkhui. Ram ngalei hili leida khaleiya member naoshinao eina thuida khararnao kashungda, shimkhur mipha kachiva wuklung ningli khangkā kahaiya khayuiya philanwui nganingsing kahai wuklung mirin chi Proho athum saikorawui mirin ngasā ngasakmilu. Kala nawui mangāli shun kahai ngalung nganingsing eina khalingkā kahai thāda, shitkasang mangacheilākla Proho nali yangkāda nganingtit kashapwui mirin chi ram ngalei church member ngasāranu. Proho nana ram hili somida, kharing kharak apong saikora na zangda ringkhangarum ringkaphā, nana sokhamiwui mirin hithāda samphanga kaji shimkhur mipha kachivana shānkhuida nali masotmida nawui ming tekmateipairanu. Ram hili rot khamarat khon kazār maleiluiaranu. Nana zangda ringkhangarumwui ringkaphā chingri kahai china khokkha kasā, ningkha kasā leimida Proho nawui wungram reikasang hakkasangli mangā phaikar mirin mangā muivāshap khavai nawui pangshap saikorawui tungli Proho nana kha somilu. Nana somida mirin ngachei kakhuiya, kala Proho shimkhur ngachei kakhuiya ram ngalei church ngasāranu. Ngachei kakhuiwui lungli sokhami hithāda samphanga kaji shānkhui khavai Proho nana somida ram ngalei hili naongarābingli thangmet awor mashun makhuisangmida, theithangkhamei Proho kachungkha shokta nawui ming tekmateipairanu. Ram khongnaili leida khalei saikorana ram ngalei church ngasānkāda tamkhui shukhuida nawui ming tekmateipairanu. Apam ngatei ngateida Proho nana chichummi kahai yolabing, aja ava avāwui ram ngalei church li ringphālāk leishilāk Proho hithāda zingkum 75 kakashungwui nitrei masot khamili ungrumda khaleiya yola saikorawui tungli Proho nawui ningyāngkhaung nawui sokhami ngasāranu. Church hili ungkazangwui ringkaphā sokhami chingri kahai hithāda samphanga kaji athumwui mirinli shānkhuida, ajawui nitrei hili ungzangda nali masot khami nawui sokhami chipem kakhui hili athumwui mirinda ngacheikhuida, Proho athumli nana chichummi kahai ram ngalei church kachichāwui apamli hankhaung tharan, Proho nawui sokhami mirin saikorana samkaphang ngasāda, Proho athumwui ram ngalei church lila athā yaosangda reikasang kharkashok nawui ming tekmatei khavaiya yola avava ngasā khavai, yola saikorawui tungli nawui sokhami samphang ngasakmilu da hivangna seihā kasāna. Proho namingli ningshi kachangkhatta, hithāda ithumli sokhami chipem kakhui kala nali masot khami, khamiwui atam samphang khangasak ithum saikora Proho nali ningkashi masotmida lei. Nawui ming tekmateipairanu. Ngazin nali masot khami khokharum hiwui lungli nawui rao akhana ithum saikorali chishutmi kahai nawui vang nawui wungram reikasang ngasāhaira. Rao kachiva wuklung manglā kathu kachir chipemkhuida, phap katā chiwui lungli saikorana sokhami nawui lukhamashan samkaphang ngasāhaira. Saikorawui tungli Proho nana somilu. Ithumwui kazip ngazin program nana zangmida, chingri eina haophokla chingri eina kupsang khangasakwui vang namingli ningshiya. Ara narao ithum nawui kathara hiwui eina, nawui kathara shim hiwui eina pheikar shokta ayarli ithum philan khangtāluira. Proho nana zangmida nawui sokhami ngasā ngasakmilu. Ithumna shim hiwui eina shokhailala, ithum saikorali Proho nawui makhangachei leikashi, nawui ngayur khami, nawui thān khami, nawui sokhami chi arui kala khanao eina tangda leimichinglu da, ithumli ngatangkhami akhamang chi Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Jubilee wui choir li kachungkha ningshiluishita. Ithum philan khangatāwui program hi kala kupsangwui program khuihaosa. Philan khangatāmi hi Kuira Ramthar Siro, ana pamli kharāmiranu. Kuira Ramthar Siro hi church wui pioneer late Lungteibawui naomayarana. Ana atam khuira kala philan hi khangatāhaiwui thili, philan hi ojā local pastor li misangra, chili ana khangachang seihā sālaga ithum phongda kupsangra. Saikora hi aruiya Kuira Ramthar Siroli atam hi midalei. Rākazipda khalei katonga Varivarawui mingli ningshinai. Ishi local pastor lāk eina ngarānlaga planning committee kayākha, deacon kayākha, kachot kachāng ngarumlaga, aja Platinum Jubilee khuirā hi Varivarawui mangāli ningshilāk kahaina. Ringphānaiya, rākazipda khaleiya ithumwui delegate bing, Laikuiching Sub Center wui pastor kathānabing, deacon bing, women bing, youth kathānabing katonga Lophong ngalei hili, church hili, chotlāk eina makaphā atam, Chipee singwuikida leikasā atamli rāmathotmilaga, ishi leikashiya Tuisen Chahongwui mother ashina ngasunlaga aja rāyuikakhui 75 Platinum hi rāsangkaphangna, ningshilāka. Chieina ngasoda ajawui kathānabing, hiwui ngachaili haomeikapta ishiwui speaker sāmi khani, aming eina mahāngluilala, akhana STMBA wui director, secretary, kala ishiwui North MBA wui ojā anilila matailāk eina ningshiya. Kha ithumwui topic chili tala khonglosei kajina. Tala khonglo kajiwui kakhalat hi chukmajalaga matāralākmana. Khamorliva mathālāk eina tāhaira. Kha wuklungliva hithāda khangazan mibingva matāmara da phaninga. Kha hithāda makhangazanna kakashunga ili maringkhameiya bingwui vangva Jubilee wui kakhalat tarākha shokra. Chieina ina Bible verse akha yarui katongali seihā kasāli phaningpaimeikhavai ina Bible akha chiphunra. Proholi, Proholi ngarailu kajina. Kha Proholi khangaraibing pangshap samphangluira. Athumna khalāng thāda angachāng phongda yongkara, athumna yonglala makhanangra, athumna zatlala, athumna zatlala machotmara kajina. Hikathāwui Bible Isaiah wui 40 wui 1 li. Thākha iwui kaphaningli ashima seihā kasāli phaningpaimeikhavai yarui katonganala Bible chapter chi tipsanglaga khuiunglaga ithumwui ajawui anniversary 75 Platinum hili ringphālāk eina machukkakhui, iwui thāda khangazanna mangarai khakrabing, Proholi makhangaraibing zangsākha ithumwui 100 years centenary khaung chilala mathāmeida ithum Proholi ngaraikhuishapkhavai ithumna zatlala kachot maleimara, khavānla maleimara kajina. Yonglala kakhanang maleimara kajina. Proholi khangaraibing vangva pangshap sangmiluishitra kaji hi ngashithaida lei. Chieina ithum katongana honching ching eina khangaraiya, aja ngaraida khalei seihā kasā chiwui ungkashung chili mathālāk eina zangda lei, Platinum 75 mathālāk eina ungshungda lei. Ara taikahaiya sāhunda leida khaleiya 100 year centenary la Proholi mangaraiakha awui kaphaning mazangakha ithumwui kumowui khangarān einava athang ishiwui speaker na hāngmihaira, khamor eina 100 centenary mayonda, platinum mayonda, khamor eina khamayon chiwui vangva, Varivarāwui vangva kangkhanā maleimara, manglāwui vangva athei mamatheimara. Kha wuklung ningyāng tongda Proholi ngarailaga platinum chi ngaraikhui thāda centenary la ngaraikhui kashap atam chi Proho khangarān maningakha ithum mararlākmara kaji hi yaruili phaningngasakngaiya. Hithāda khangazan, hithāda makakashung khavātva mila zangsāra kaji maningmana, zangsāakha Proholi khangarai hi matailāk eina ithum phaningunglaga khi kasāsa. Ara ina philāng hi khararchan hi hāngmanglaga tui kateokha kasukha ina hi hānglaga philang khangtaora, chilaga philang chiwui tipsangkahai chichang chili ina khangachangwui vang seihā hunlaga sāra. Delhi cement now. Kua cement lo. Why? Why? Yarui katonga hunakha seihā sāsa. Ina yarui vang seihā sāki. Lukhamashan leikashina painting haiya ishāvā Varivara. Tangkhul ngalei kaho hi tamangting eina thing ngalungli khorumlaga leikasā atamna. Kha Varivara, matakhak eina Varivarawui lukhamashan leikashi zangmida, Ava Pettigrew li Manglā Katharana rākasakmida, Varivara, ringphālāk kahaiya, ringshilāk kahaiya mirin chi phuirā mamānlaga Tangkhulli athei kahak khamathei haira. Laphung khulila, chiwui athei chi 1947 li Avā Kato Shilanang okathui mawon sāthuihaira. Kala awui pioneer bing katonga mawon sāthuiser kahaina Varivara. Naongarābing ithum hina Avāvawui mahut chilada rānganingda khaleina. Varivara, sāhun kahaiya mirin, ajawui flag khangatā hi eina ngasoda, phiran hiwui kachar, khamathā, khanim chithāda, Laphungwui member katonga, church member katongala wuklung hi tharmathenglaga Varivara, church hi eina Varivara nali samphang shapphailaga khangarān, nawui lukhamashan chi zangmilu. Kala centenary kaho kharā atam chili narao ithum hithāda nganingluisāra, manganingluisāmara kaji narao ina matheimana. Varivarana naretmi kahai atam chiva mathang mathang rāhaoki kajina. Chieina Varivara, aja ngayā atam hitharan kasik kasā hiyākha khanglaga rākazipmida khaleiya ithum katongawui mahut sāda morei kaphunga ina yaokahomali philan hi shinahaira, arui ngayā phiran khangatāwui program hi hina ngachang haoga. Saikora chi Christian wui pāngli lukhamashan pāng eina khuimilākra da shitkasang khalei vang Avā nawui ming singda seihā kasāna. Lumshanda khak khuimilu. Amen. Aruiva chāva ngarevāsa. Namki jiko. Ada kapen eina namki jina cho. Chivak chiva mise. Ithumwui program kupsanghaira. Officers bing, invitees, yorla, choir, kala local, nathum saikorali ningshiya, ithum program hi ringphālāk eina kupsanghaira. Hithāda masamphangrang eina tangda Varivarali sokhami, lukhamashan khami tāshumiranu.